Genesis bung 27. Isakin Jakob a vualzawl. Huan hichi ahong hi a, Isak hong tek a, khomu theilou khopin a mit ahong mial ta hi. A tapa upazaw Esau a sam a, a kiangah, "Ka tapa," a chi hi. Aman a kiangah, "Hiaiah ka om," a chi hi. Aman, "Ngaiin, ka tek mahmah ta a, ka sih ni ding lah ka thei kei hi. Tuin hehpihin na vanzatna thaltang leh thalpeu tawiin va gamvak inla, sa hon va matsakin, ka sih ma a ka hon vualzawl theihna dingin ka duhlam takin meh dingin limtak hon bawlsak inla, ka nek dingin ka kiangah hon tawiin," a chi hi. Isakin a tapa Esau a houpih lai Rebeka in ana za hi. Sabeng a hon po dingin Esau a gamvak ta hi. Rebeka in a tapa Jakob kiangah, "Ngaiin, na pa'n na u Esau kiangah a thugen ka za, sa hon puak inla, ka nek a ka sih ma a Toupa ma a ka hon vualzawlna dingin meh limtak hon bawlsakin, chi ahi. Ka tapa, tuin ka hon thupiak bangin ka thu zuiin, gan hon lakah va hoh inla, kelnou nih hoihtak huai akipan hon la in, a duhlam takin na pa adingin meh limtakin huai ka na bawl ding. A sih ma a hon vualzawlsak dingin, a nek dingin na pa kiangah na va paipih ding ahi," a chi hi. Jakobin a nu Rebeka kiangah, "Ngaiin, ka u Esau mi mulhau ahi a, kei lah mi nel ka hi. Ka pa'n hon na zawt vialvial kha ding a, amah adingin khempa ka hong hi dia, vualzawl gentaklouh hamsiat kizon lel ka hi kei ding maw?" a chi hi. A nu'n a kiangah, "Ka tapa, ka tungah na hamsiat muh ding tung hen, ka thu zui inla hon va lakin," a chi hi. Huchiin a kuan a, a va la a, a nu kiangah a paipih ta hi. A nu'n a pa duhlam takin meh limtak a bawl hi. Rebeka in a tapa upapen Esau puansilh hoihtak a kianga a inn a om a la a, a tapa naupangzaw Jakob a silhsak hi. Huai banah kelnou vun leng a khut leh a ngawng nelna munte ah a phah hi. Meh limtak leh tanghou a bawlte a tapa Jakob khut ah a pia hi. Amah a pa kiangah a va pai a, "Pa aw," a chi a. Aman, "Hiaiah ka om, ka tapa, a kuazawpen na hia?" a chi hi. Jakobin a pa kiangah, "Na tapa upazaw Esau ka hi. Na hon sawl bangin ka hih khinta, hehpihin thou inla hon vualzawl dingin tu inla ka samatsa ne in," a chi hi. Isakin a tapa kiangah, "Ka tapa, bangchidan ahia hong manbaih na tel chia?" a chi a. Aman, "Toupa Pathianin a hon lohchingsak ziakin ahi, ziak ahi," a chi hi. Isakin Jakob kiangah, "Ka tapa, hehpihin hong pai nai dih, ka hon zawt vialvial ding, ka tapa Esau na hi na hiam?" a chi hi. Jakobin a pa Isak a va naih a, aman ana zawt vialvial a, "A aw Jakob aw hi ven, a khutte lah Esau khutte hi ven," a chi hi. A u Esau khut bang a khut a mul ziakin amah a theitel kei hi. Huchiin amah a vualzawl ta hi. "Ka tapa Esau ngei na hi maw?" a chi a. Aman, "Hi e," a chi hi. Aman, "Hon tawi nai in, ka hon vualzawlna dingin ka tapa samatsa ka ne ding," a chi hi. A hon tawi nai a, a ne ta a, uain leng a hon la a, huai leng a dawn hi. A pa Isakin a kiangah, "Ka tapa, hong pai nai in, hon tawp in," a chi hi. A va naih a, a tawp a, aman a puansilh gim a za a, a vualzawl hi. "En in, ka tapa gim Toupa vualzawl gam gim bang ahi. Pathianin vandaitui lei hoihna buh tampi leh uain tampi hon pia hen. Namten na na sem uhenla, na ma ah namte kun uhen. Na unaute tungah Toupain om inla, na nu tapate na ma ah kun uhen. Hon hamsiatte hamsiatin om uhenla, hon vualzawl peuhmah vualzawlin om hen, a chi hi. Esau in Isak vualzawlna a ngen. Huan hichi ahong hi a, Isak in Jakob a vualzawl zoh takin a pa Isak kianga kipan Jakob a pawt khe man lel chihin a unaupa Esau sabeng ahong tung hi. Aman leng mehlim tak a bawl a, a pa kiangah, Ka pa aw, hong thoukhia inla, na hon vualzawl theihna dingin na tapa samatsa ne ta inle, a chi hi. A pa Isak in a kiangah, Kua na hia? a chi a. Aman, Na tapa, na tapa upazaw Esau ka hi, a chi hi. Isak nakpiin a ling zungzung a, Sa va man a, ka kianga sa hon tawi, na hong tun ma a ka na nek khit a ka vualzawlpa kua ahia, ahi amah vualzawlin a om ding, a chi hi. Esau in a pa thugen ziakin nakpi tak leh khase mahmahin a kap ta a, a pa kiangah, Pa aw, hon vualzawlin, kei leng hon vualzawl mahmah ve aw, a chi hi. Aman, Na nau in a hong khem a, na vualzawlnate a hong laksak ta, a chi hi. Aman, a min Jakob a chih uh dik mahmah hilou hia? Nihvei hon suan ta, ka ta masa hihna hon laksak a, ngaiin, tuin ka vualzawlna a hon laksak nawn ta, a chi hi. Amah amah in kei a dia vualzawlna hon sitsak lou maw, amah kei a dia vualzawlna hon sitsak lou maw, a chi hi. Isak in a dawng a, Esau kiangah, Ngaiin, amah na toupa in ka bawl ta, a unau tengteng leng a sikha dingin a kiangah ka pe vek ta, buh leh uain in leng ka vak ta hi. Nang a dingin ka tapa bang hon hihsak thei ding ka hia? a chi hi. Esau in a pa kiangah, Pa aw, vualzawlna khat kia ahi maw na neih? Pa aw, kei leng hon vualzawl mahmah ve, a chiin ngaih takin a kap ta hi. Huan a pa Isak in a dawng a, a kiangah, Ngaiin, na tenna ding lei hoihtak ahi. Tunglam akipan van daitui kiakna mun ahi ding. Na namsau in ahi, na hin ding, himahleh na nau na na sem ding hi. Hichi ahong hi ding a, na kitut khiak hun chiangin na ngawng akipan a hakkol na sing khe ta ding, a chi hi. A pa'n Jakob a vualzawl ziakin Esau in a mudah hi. Esau in a lungsimin, Ka pa sun ni ding a nai ta a, huai khit chiangin ka nau Jakob ka that mai ding, a chi hi. A tapa upazaw Esau thugen Rebeka a hilh ua, aman mi a sawl a, a tapa naupangzaw Jakob a sam a, a kiangah, Ngaiin, na u Esau in na tungthu ah nang hon thah tumin a kikhamuan hi. Huaiziakin ka tapa, tuin ka thu mangin, thou inla, Haran a ka sanggampa Laban kiangah va tai in. Na u hehna a daih mateng a kiangah ni bangzah hiam va om ta dih in. Na u hehna na tunga a daih a, a tunga na thilhih a mangngilh mateng, huai chiangin mi ka hon sawl ding a, huai akipan ka hong pi khesak ding. Bangziak a ni khat thu a na nih ua hon chantel ding ka hia? a chi hi. Isak in Laban kiangah Jakob a sawl. Rebeka in Isak kiangah, Het tanu ziakin ka hin ka chimtak mahmah. Jakob in hiai gam nungak, hiai Het tanute laka mi zi dinga a neih nawn ngial in zaw, kei adingin hin bang a phatuam ding ahia, a chi hi.